tidak ada tisu dan sapu tangan, gunakan ujung lengan baju kita untuk menutup mulut kita seperti ini. Nah, jika kita tersarang flu, maka segera gunakan masker. Hal ini dilakukan untuk mencegah penyebaran kuman terhadap sesama kita. Jadi setelah kita batuk, cucilah tangan kita menggunakan air mengalir atau menggunakan alkohol. Nah, teman-teman, mungkin itu saja penjelasan dari saya. Semoga apa yang saya sampaikan boleh bermanfaat buat teman-teman. Sebelum saya tutup, jangan lupa video ini di like dan share ke